more English! Hi everyone! 今日はモコに手伝ってもらって犬はどこにいるという場所の表し方を練習しましょう。ちなみにこれは怒られた時カーテンの後ろに隠れているモコです。今大根は on the box 箱の上です。今大根は in the box 箱の中です。Where is the 大根 under the box 箱の下です。ではもう一度言ってみましょう。 on the box in the box under the box Good job. In the box under the box Good job. In the box under the box Good job. Where is the dog? 今、モコは in the basket カゴの中にいますね。中、カゴの順番で英語だとなるんですね。中、カゴ in the basket in the basket これが英語の順番ですよ。 in the basket 次は on the sofa 上、ソファーのと書いて on the sofa ソファーの上という意味になります。 on the sofa 次は under the chair 下、椅子の下 under the chair それではチャンツです。 where どこ Where is the dog? It's on the table. Oh no! Put in the cage. ケージに入れましょう。 Where どこ Where is the dog? It's in the bathtub. Oh no! Put in the cage. Where? どこ Where is the dog? It's on the toilet. Oh no! Put in the cage. Where? どこ Where is the dog? It's on the bed. Oh no! Put in the cage. Where? どこ Where is the dog? It's under the futon. Oh no! Put in the cage. Okay, now let's chant. じゃあみんなもやってみましょう。なるだけたくさんの部分を真似してみてね。Let's go. Where? どこ Where is the dog? It's on the table. Oh no! Put in the cage. Where? どこ Where is the dog? It's on the toilet. Oh no! Put in the cage. Where? どこ Where is the dog? It's on the bed. Oh no!
put in the cage, put in the cage. Good job, everyone. みんなとっても上手だね。すごい。では最後に僕の遊びを見てね。